levu na dredre sa mai yaco ena veigauna vinaka eso, ena veigauna sa oti. Sa vakila sa vakatokai ko Lailai. Sa mai dua na gauna nona kila yalona, ka ra vakavinavinaka na Kalou ni saumi ira e dua na gauna vinaka me ra cabe ena vosa Viti, me ra mai cabora na nona matanikasala kei na nona bulubulu. E ka tale ga ni rawa e so tale ga vei ira na wekada ena noda ivavakoso, se da lai yaco rawa ena veimalumalumu eso ni veiqaravi. E sega ni maroroya rawa kina na veiyalayalati ni kena maroroi lotu ena veidelaniyavu vakaturaga. Era lomatarotaro voli tu ga se cava sa yaco. Au a tarogi na iotioti ni noqu bula ena loma ni tabacakacaka au sa mai kina. Na iotioti ni noqu veisiko ena vula o Tiseba, na taro mai dua na ka, Sisa Talatala, na cava beka ni na cava? Me baleta na cava, qase? Sa dede na lotu. Ni sisi vei na kena taro. Sa levu ga na neimami ca, turaga na neimami vanua, na neimami lalava. Na cava beka na neimami ca? Dewa Lailai, sa qai sauma na taro. Sa sivia e 100 na yabaki na lotu na tou tabacakacaka. O ira tiko na iwiliwili ni talatala sa lesu i ke, sa 100 vaka. Au sega mada ni kila se cava na sotakaya na wekaqu. Na tamaqu sa mai veiqaravi oti ena dela ni soqosoqo oqo. E dua na ka au kila, na mai sotava ena ligamuni na liga ni veiqaravi, na ikaciva ni mamaroi e lotu oqo. Donumaka na gauna, madigi me qaravi ke, dou vosa vou, dou sauma tiko na lotu. Dua ka kena bibi cake, dou na samaki na nomu valenilotu. Dou vakavinavinaka na Kalou ni yaco mai na gauna na sasamaki, qai maroroya na nona vuvale na qase, vakerea me rai kina na vosa vou. Dou via vakoti na Kalou, veivale vou, vale ni lotu, vale kau, e maroroya na vale qaravi kina na vosa ka vakaturaga. Ka sa tiko na wekada na ka edaidai. Eda vakavinavinaka ni da kila ni da donumaka tu e dua na gauna, da donu me gauna me da kaci kina na rarama, me da kila e noda na veiyalayalati na loma ni noda ilakolako. Au wilika tiko na italanoa ni bula kei Kakili, e kunei ni nona mate, e kila ni qase qo, a qai kauta ga vata ni koya na nona bula. Ni raica sa ka e sega ni yaco tiko na irairai ni lotu e dodonu me sa yaco. Ni raica mai na veika e sa mai qarava, kei na tale ga na kila ni Kalou sa tabu mai. Vakalevu e sa lesu sara tu ga ki na nona bula makawa. Ni sa lai vukani, au ka sa tiko vakadoudou ena yakavi edaidai, keda na marama ni lotu, baleta ni dei tiko na marama ni sa kila tiko na kena vinaka. Ka koto na bolebole na maroroya vakavinaka. Ka sa tiko na gauna ni donumaka, e levu na gauna e vakatakatataki keda. Au tiko voli na tou vatu loma ena koro mai Cicia. Rau lesu mai na matasere. Rau sa tatau a talatala mai Tokalau, mai Tini, rau sa mai Valenibula. Na vale na talatala, sa lai tu mai Tini. Na sa tarava sa sucu, tukuni mai Valenibula. O koya sa nona dau veivakavakataki na gauna oqo. E so me yacova na koronivuli ID. Se me yacova na vosa Viti. Se cava tale me yaco. Dau veivakavakataki na gauna oqo. Ia vei ira tale ga mai Isireli, e yaco e dua na ka e Isireli, e vakavakataki kina. E vaka na itukutuku na taumada na iVolatabu. Ni a sucu e dua na marama, e vakavakataki me yacova na koronivuli. Ni sa yaco na nona iukuuku na Kalou. Sa kauta tani na Kalou na nona lagilagi. Sa yaco na nona iukuuku, sa bless na Kalou ki tiko na vanua. Na leqa ni Isireli, na leqa sa sega ni maroroi, e vakasosataki na nona qaravi na Kalou ena nona icabocabo ni sogo. Ni sa na vukani na ka edaidai. Talava vakadua na bula eda sa donumaka. Na gauna ni vosa Viti, sa mai rogoca vata na kena itukutuku, vakanuinui ni da dui lesu. Kevaka sa tiko eso na wekada, da dui lesu ka veitataunai vakavinaka, kena rawa ni maroroi ka eda okata, me a vakacabe na rarama, vakacabe vinaka na noda ilakolako. Vica sara na vakasama lekaleka au nanuma me noda ena yakavi edaidai. Me na somata kina na drau ni pepa na kena ivolatukutuku, da vunautaki na itukutuku ni vula o Okosita. Kena imatai, na cava eda okata me ka bibi duadua ena noda ilakolako? If we are called to prioritize sa ririva tiko na utoda, sa ririva tiko na yaloda ena ka ko via rawata. Mo ni sa na wekaqu, na taro me karua tiko ena yakavi bogi edaidai, ena inaki ni vakasama, na cava e dau vaka me ka bibi duadua? Na cava na ituvatuva me bibi duadua? Na cava na veiqaravi e dau vaka me bibi duadua? Io, ka sa tu e ka ni rarawa ni levu na gauna sa dau cakacakataka na Kalou. Ni keimami sa lesu mai na veitacakacaka, so na tamata ca sa soli na rawarawa me ra dau kaki, me dau raici na lotu me koya na ivakaraitaki. Da dau lako mai na itukutuku ni vanua e vaka dau vakadigitaki na lotu. Na lesoni ena yakavi vinaka nikua e vakadeitaka vei keda na iVolatabu, nona bula na qase qo o Ilai, nona sa dabe toka, e sega ni dua na ka e dau lewe voli na nona vakanananu. Lewe voli na nona kauwai me raica na ituvaki vakavinaka me vakadeitaki, ia na nona tiko e kato ni Kalou. Tara mai na lesoni, e kila vinaka tiko o koya ni rau sa lako na luvena ki na ivalu. Ofinai kei Finiasi, sega ni via kauaitaka o koya se rau bula se rau mate. Sega ni via kauaitaka o koya se cakacaka. Na ka e yaco na ivalu, sa lako na mataivalu ni vanua. Sega ni via kauaitaka me kila se ra bula se ra mate, era druka se ra qaqa. Na ka e kila o koya me kila se vakacava na kato ni Kalou. Ni sa na tukuni na